Un giorno all'improvviso mi innamorai di te e il cuore mi batteva a non chiedermi perché di tempo ne è passato e siamo ancora qua e oggi come allora difendo la città Ale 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 grande Napoli grande Mocco Limone Rubendino Mocco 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 Limone Rubendino Grande Napoli grande Mocco Avevo detto che stasera c'era un Napoli caricatissimo e infatti si è visto a parte la cagata di Kiricheschi che poi si è fatto perdonare sul 2 a 1 Questa partita potete finire tranquillamente 5 a 1 perché in segno si è fumato un sacco di gol sull'Issia, c'è i gol Niente di meno i guain attraverso i guain stanno ancora trammando ma si scone il ricchio a me che sto un cangone po' San Paolo Vivo l'arico mamma mia troppo grande ecco Allora questa partita qua voglio parliamoci chiaro questa partita qua a parte che ci servivano i 3 punti per raggiungere a pari punti in vetta con Sirubendino e Sicchieloto punto primo ma poi specialmente questa vittoria qua serve per una fatta proprio mentale cioè sbloccato mentalmente ma dobbiamo solo macinare voglio solo macinare ma macinare solo vittoria ma sopra questi rubendini Sicchielo grande Napoli grande mamma mia grande ma ci c'è la verità quando mi ha regalato dopo 3 o 4 minuti come si chiama chi ti c'è regalato il gollo chi ti è morto chi ti è morto chi ti è morto è così chi ti è morto poi dopo sempre chi ti è morto è il gollo chi ti è morto è il signore grande grande vediamo godo godo con Manu Capriolo bello vediamo troppo bello grande Napoli grande è così è così e ora domani rimane questi come si dice questi Bergamaschi sicchieloti chissà se ci fanno piacere con questi rubendini sicchi sicchi ragazzi adesso vi saluto ma un bacione è sempre e solo forza Napoli perchè tutto riesce ma io non te lo puoi dico ragazzi è sempre munnezza e sicchi si godo ragazzi ciao bello e forza Napoli ciao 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 ciao